Архив ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Республикин истори архивӗ регионсенчи чи пысӑк архивсенчен пӗри шутланать. Хальхи вӑхӑтра архив фондӗнче алӑпа ҫырнӑ кӗнекесем, патша вӑхӑтӗнчи хутсем, суд ӗҫӗсем, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсем упранаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсене, студентсене, наука ӗҫӗ ҫыракансене ӗлӗкхи хутсене тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архивра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра документсене электронлӑ формата куҫарма тытӑннӑ. Халь пирӗн архивный фонд база тунӑ ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнта кӗрсе пӑхсан ҫакна ӗнтӗ эпир электронный хамӑр сайт ҫине кӗртсе хурасшӑн те ӗнтӗ. Ҫынсем килӗнче ларсах шыраса тупма пултараҫ хӑйсен кирлӗ документсем. Ҫав, ҫав ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Чӑваш Ен ҫулсем иртнӗҫемӗн мӗнле улшӑнса пынине ӗлӗк картографсем, халӗ вара архивистсем тӑрӑшнипе пӗлме пулать. Кашни ӗҫ республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ.